tukaba turi kumwe na n'umukapitene wa FC Turashoboye akaba agomba aducire ku mayange gatonya uko abona abakinyi biwe uko abona imikino igenda uko abona bariko baritanga muri okanya. Turaguhaye ikaze, karibu kuri Fondation Ngoga Patrick. Sawa murakoze cyane ku mikaze. Je ni kapiteni wa equipe Turashoboye FC. Asha urukino vraiment twarukunda cyane gose, asha tugendana umuga tugira kwibekire zibiri dufise ukuguru kumwe kandi turashoboye mu kukina. Abakinyi banje bose vraiment kweri ngene turi kumwe, asha umupira turawukina neza kabisa kandi byaturyohera kandi cyane gose. Murakoze ku mijambo no kusanga ku mirimo. Jewe nitwa Havyamanel Defonse, benshi bakabanze ku izina rya Dudu, akaba ari jeje kumenyereza uwo mugwi w'abantu bagendana ubumuga. Ingwara dukunda guhura niyo tuko turakina ari gihe bishika ugasanga turahurije ko mabekire kandi ubwo guhuza ko mabekire ajya nikosa ari gihe umusanga yitazo ibekire ugasanga arayigukubisa ugasanga urababaye donc abonye cha turangire kwisiga gapomade mbwa birahera vraiment. Ingizi ngwana dukunda guhura nazo ni yuko tuko turakina umupira kenshi turakunda kuvunika kuntu cyane cyane ubona kuntu ugiye kwita umupira ariyo usanga ukubise nawe ugasanga ino iragize ikibazo. Iki gikorwa cyatanguwe na Fondation Ngoga. Iyo Fondation Ngoga rero ni isanzwe yegereye abantu bagendana ubumuga, irafasha ibintu by'abagendana ubumuga na cyane cyane nko murabona kugira yumvire nk'izi nkino n'ikintu kitari kimenyerewe ngaha hano mu Burundi. Arico gituma nkeka yobara twikoze ko twebwe dusanzwe tumenyereye ibintu byo kumenyereza abantu bagendana ubumuga kugira dufashanye nawe mu minsi iri imbere tugire umugwi ukomeye mbere ushobora no guserukira igihugu ku nkino z'abajanye ubumuga. Ushanga duva muhira bamwe turafata amabisi abandi turavise ubukinga mugabo nyabukinga bwacu buko buraduherana. Umva aho onye vraiment umva ko itahuriso kubera ari giye gusanga ari umusanga ava mu Gasenyi undi akava nko mu Rubirizi undi akava mu Gasekebuye umva donc déplacement umva atari bisi cyangwa ufise agakinga auriyunguruza tangorane. Abantu bagendana ubumuga n'abantu nk'abandi ku kintu cyerekeye amasport nico kimwe n'abandi. Aba rero novuga yuko nabana banyorohera nko kubabona baracamikangara, nabana nigishije mu mashure y'intango none bamwe bageze muri za kaminuza. Nukuri ndacashimira Imana kuko benshi baracanyumvira. Hanyuma ku bantu badasanzwe bamenyereye izi nkino z'abagendana ubumuga, umuntu agendana ubumuga ubanza kuraba ukuguru amugaye ko ariko niho ushobora kumenya n'ingene mumenyereza, ingene atanga ipasi, ingene abroka, n'ingene novuga agira kandi yisumbirije kuko murabona akoresha ukuguru kumwe. Je nagomba ntera kamo ahubwo mu gihugu cyose nagomba batera kamo kuko twasanze abantu bagendana ubumuga mu province yose nabo bijukire kino gikorwa. Hamwe bavuga ati Bujumbura ihure na Gitega, Bujumbura ihure na Mwaro, Bujumbura ihure na Kirundo, gutyo komsa urazi yuko ku bintu by'inkino bituma bizana ubucuti. Nagomba ikintu cya mbere nabanza gushimira Fondation Ngoga Patrick ko naryumviriye uru rukino rw'abantu bagendana ubumuga nabo bakine football nk'abandi. Cyende uko bwa mbere tukibonana akibimbira namubwiye nti nukuri cyo bigikorwa cyiza nta misi haki yacarishira mu ngiro. Ahubwo rero ntitwosaba ngo Fondation Ngoga Patrick, twosaba na leta idushigikire idufate mu mugongo na cyane cyane uburyo urabona n'abakinyi barakenera amazi yo kunywa bajeje kwinguruza na cyane ariko na cyane ikintu mbona
umuntu wari wese arumugira neza yoce ngaha yodufasha akazarampera amazi abakinyi byonezera cyane kuko urabona ingene bitanga kukanka ko benshi bava kuri